च्याप्टर चाहिँ हेर्नेछौँ र त्यो च्याप्टर रहेको छ भ्याक्टर युनिट 6 को भ्याक्टर भन्ने च्याप्टर हेर्दैछौँ र यो एससी ओरिएन्टेड रहेर कुराहरू गर्ने हो भने यो भ्याक्टरबाट चाहिँ जम्मा 3वटा ग्रुप हुन्छ क्वेसनको। सो ग्रुप एमा चाहिँ खालि 1 मार्क्सको क्वेसनहरू पर्ने भएकोले 5 को ए नम्बरमा चाहिँ भ्याक्टरबाट एउटा क्वेसन परेको हुन्छ। सिमिलरली ग्रुप बीबाट हेर्ने हो भने चाहिँ 10 को ए सिमिलरली 10 को बी गरेर लगातार 2टा क्वेसन भ्याक्टरबाट रहेको हुन्छ। र लास्टको ग्रुप डी को चाहिँ नम्बर 24 मा लङ क्वेसनको रूपमा चाहिँ एउटा क्वेसन आउने गर्छ एन्ड द्याट क्यारी 5 मार्क्स। सो सिमिलरली 5 मार्क्स यहाँबाट 2टा क्वेसनको 4 मार्क्स र 1 मार्क्स गरेर 10 मार्क्सको क्वेसन्स चाहिँ द्याट विल कम फ्रम दिस युनिट। र एकदम इन्ट्रेस्टिङ कुरा के हो भने सिलेबस कन्टेन्ट हेर्ने हो भने ओन्ली 2 च्याप्टर्स अर 2 कन्टेन्ट्स आर देयर फ्रम द सेम युनिट। यो युनिटमा जम्मा 2वटा कुरा मात्रै पढ्नुपर्ने हुन्छ। एउटा हुन्छ स्केलर अर डट प्रोडक्ट अनि अर्को हुन्छ भ्याक्टर ज्योमेट्री। सबैभन्दा सुरुमा स्केलर अर डट प्रोडक्ट। यदि 2टा भ्याक्टर छ ए एन्ड बी हामीले त्यसको स्केलर प्रोडक्ट निकाल्नु पर्यो भने चाहिँ सपोज इफ वी हेभ अ भ्याक्टर ए एन्ड द्याट इज डिनोटेड बाई द x1 y1 एन्ड सिमिलरली वी हेभ द भ्याक्टर b एन्ड द्याट इज रिप्रेजेन्टेड बाई x2 y2 देन द डट प्रोडक्ट of A vector and B vector is, we can write x1 x2 plus y1 y2. So we can simply calculate the dot product of A and B by using the formula x1 x2 plus y1 y2. So एउटा नर्मली एकदमै जान्नुपर्ने बेसिक कन्सेप्ट हो। So this one is basic concept. यसैको आधारमा चाहिँ अब हामी अरू फर्दर क्वेसनहरू गर्नेछौँ। र सिमिलरली यो युनिट वी आर डिस्कसिङ द फर्स्ट कन्टेन्ट अफ दिस युनिट। सुरुको हामी स्केलर अर डट प्रोडक्टको बारेमा बोलिरहेछौँ। सो नाउ दिस वान इज द डट प्रोडक्ट अफ ए एन्ड बी भ्याक्टर एन्ड द्याट इज गिभन बाई x1 x2 multiplication of x1 x2 similarly adding y1 y2. So now if let's suppose the theta be the angle between two vector, यदि 2टा भ्याक्टरको बिचको एंगललाई चाहिँ हामीले थीटा मान्यो भने now we had one formula and that is cos theta equals to a vector dot b vector by the magnitude of a dot magnitude of b. So now we have the angle between the two vector a and b. यदि 2टा भ्याक्टर बिचको एंगल फाइन्ड गर्नु भनेर दिन्छ भने we can calculate that by using this formula. So this is another important. अब यो च्याप्टरबाट हामीले बुझ्नुपर्ने कुरा 2टा थियो, हामीले लेखिसकेका छौं। र एउटा अझै इम्पोर्टेन्ट कुरा के हो भने देयर आर 2 कन्डिसन। 2टा कन्डिसनहरु कस्तो हुन्छ भने 2टा कन्डिसनहरु कस्तो हुन्छ भने if the value of theta, if theta equals to 0 degree, 0 degree हुने बित्तिकै the two vectors are parallel भन्ने हुन्छ। A vector and B vector are parallel भन्ने हुन्छ। So when the two vectors are parallel, अब यहाँ cos theta को ठाउँमा चाहिँ we will put the value 0 degree. So now we are using the same formula. अब चाहिँ we know the value of cos 0 degree and that is 1. So by doing cross multiplication we will get
So this is the condition of the parallel. So when the two vectors are parallel, this condition applied. Similarly, when the two vectors are perpendicular to each other, यदि दुईटा vector एकअर्कासँग perpendicular भयो भने then the value of theta is 90 degree. So now we will put the value of cos 90 degree here in the same formula. Similarly, we will write the same formula. Okay, so cos 90 degree is equals to 0. So by doing the cross multiplication again, अब यो magnitude of a and b लाई चाहिँ हामीले अर्को साइडमा पठाइदिने, यो साइडमा पठाएर क्रस मल्टिप्लिकेसन गर्दाखेरि we will see that a dot b vector equals to 0. So now this is the condition of perpendicularity. The two vectors a and b are said to be perpendicular when the dot product between them is equals to 0. So these are two conditions. Here we have the formula to calculate the angle between two vectors, and here we can calculate the dot product of two vectors. So this is the simple calculations that will be helpful in the first unit is scalar or dot product. A vector dot b vector भनेको चाहिँ x1 x2 plus y1 y2. Similarly, we have read the angle between the two vectors that is represented by cos theta, र cos theta भनेको चाहिँ a vector dot b vector by magnitude of a vector र magnitude of b vector. Similarly, यदि दुईटा vector बीचको angle चाहिँ 0 degree भयो भने the two vectors are parallel. So in such condition, हामीले चाहिँ के एउटा parallel को condition निकालेको थियो भन्दा magnitude of a magnitude of b is equals to a vector dot b vector. Similarly, यदि angle between the two vectors are perpendicular or 90 degree, त्यो बेलामा चाहिँ हामीले a vector dot b vector is equals to 0 निकालेका थियौं. So now I have a question that यो question मा चाहिँ a vector is given, b vector is given. Similarly, one condition is here, these two vectors are perpendicular vector भनिरहेछ. So when these two vectors are perpendicular, find the value of k को value पत्ता लगाउने. So in this question, I already know the condition of perpendicular. यो भन्दा अगाडि हामीले perpendicular को condition पढिसकेको छौं. So here I'll start from the given. Okay, so a vector equals to 6i plus 2z. अब यो I र z are the unit vector हो है, I र z. So we can represent these vectors as in the column vector. यस्तो column vector को form मा पनि हामीले represent गर्न सक्छौं. Similarly, the vector b, that is I vector plus k vector. So here is nothing. That is why we can put 1 and k. Okay. So now we have the condition these two vectors are perpendicular भनिरहेछ. Since we know that, since vector a and vector b are perpendicular, so we get, so I'll write we have. So we have a vector dot b vector equals to 0. So now अब a vector भनेको कति छ त 6 to b vector is 1k equals to 0. So we already know the dot product of two vectors. So we can write x1 x2 plus y1 y2. So I can write here 6 into 1 plus 2 into k equals to 0. So here I have 6 1 is 6 plus 2k equals to 0. Our k को value निकाल्नु पर्ने हो. That is why I am putting the 6 in the left side. Sorry, right side. Yes. So I get minus 6 किनभने यहाँ already plus मा छ. That is why changing the side gives us minus. So now अब यो 2 र k को बीचमा चाहिँ there is nothing, so we assume there is plus.
So in this way we'll find the value of k. Okay, so this is only the things that we have to remember. र यो कहाँबाट आयो भनेर भन्ने हो भने चाहिँ we had already calculated the angle between two vectors र perpendicular भएको भएर चाहिँ now we will put the value of theta is equals to 90 degree किनभने perpendicular को condition छ. So perpendicular को condition मा cos theta को value 90 degree put गरेर हेर्ने हो भने we'll get this condition र यो directly हामीले यो condition applied गरेर चाहिँ we can find the value of unknown variables. So here is